Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. É mèrsi. Bin, zot la parti, lémision la pa komansé. Non, lé pa grav. Ouais. Ma lès in gato la. Ah bon, ah ouais, oui. Ni fé in ti akt de prézans, konm i di. Exactement, la, voilà, sé sa. Mé bon, bin, nou va retrouv tout in pé pli tar, alor. Bien sûr, bien sûr. Mé bon, à bientôt. Allez, au revoir. Bisous à toi. Au revoir. Au revoir. Plaisir, bye bye. Eh ben, Julie, comment ça va ? Bonsoir, bonsoir à tous et bienvenue dans cette nouvelle émission. Eh ben alors, oui, annonçons la chose. Mi koné pa. Ce soir, kosa nou fé ? Kosa nou fé aswar ? Kisa néna ? Eh, mi koné pa, koné in ti madam i apèl Nini Lafé, hein, avèk son ti group maloya. Nini Lafé ? Madia Maloya é Nini Lafé. Ah, dakor, alor. Voilà. Ok. Mé bon, nou va alé voir azot tout de suit, hein. Mi sa oir Nini. Alon voir Nini. Mi sa oir Nini ? Oui. Ou lé sir, mi travèrs tout le moun, hein ? Apré, ouais, bien sûr, lézot. Apré, hein, ouais, Maroni, apré. Maroni, koman i lé, Nini ? Koman i lé ? Maroni lé pa la, hein. Maroni la fé in ti koukou. Koukou Maroni. Mé Nini lé la, hein. Oui, mi lé la. Nini, koman sa va ? Bonsoir à toutes. Bonsoir. Ou lé an vèr, an roz dan zorèy ce soir. Ah, sa sé koulèr lamour, la pé, la joi, larmoni. Dakor, alor. L'art du mot dans le nid. Fo tou lé zour nou néna sa, hein. Dan in group ki apèl Inn, Dé, Troi Fanm. Sa mèm, voilà. Ékras Lakour. Ékras Lakour ki lé avèk zot osi, sa mèm. Bonsoir, zot, le roi. Hein ? Le roi. Lé bon. Nou va voir kèlkin ki lé osi la é ki la invit in ti pé tout le moun isi. Hervé, koman i lé, Hervé ? Ben, moi, ça va, c'est pas moi qui ai invité, hein, c'est Marie. C'est Marie. Marie, elle m'a dit, c'est Marie qui m'a dit, ce soir, c'est moi qui amène mon groupe. Ah, d'accord, d'accord, d'accord. Ah, faut bien. C'est la journée de la femme, faut bien laisser le... Hervé, mi antann koz kréol avèk in zorèy. Non, mais moi, je comprends, vas-y. Ah, d'accord, m'avé pèr d'un coup. Larg ton créole. Mais bon, alors, ok. On revient tout à l'heure. Et Nini, ce soir, oui, tu sais qui, alors, comme il y a une sorte d'oreille, mais à cause français, voilà. Ou koné kisa sa fé kui manzé aswar ? Ben, aswar, an fèt, nou lé la invité de Madia. Madia. É Madia, néna son ti shèf kuizinié la, lé la, li la di sé li fé kui manzé. Mé amoin, mi donn ali zis in ti kou d'min parske ma la amenn patol. Ou amenn patol. Voilà. Lé bon, alor, hein. In frèr la donn amoin patol é mi sa gouté parske mi koné pa. Dakor, alor. É mi sa fé kui ali aswar é mi partaz avèk zot. Épi, ben, le ti shèf kuizinié laba, li va di azot. Lé bon, sa va. Mé avan, mi sa oir David, moin. David, koman i lé ? Ok, bonsoir azot tout. Dan fanm lé la, bonne fête azot. Merci. Déza, déza, Jean-Claude, bonsoir osi. Oui. É avèk tout le moun. Oui. Koté, ben la, aswar, banna la di amoin konmsa, David, ou koné, aswar, mont in kou kanal Bassin Labou. Nou fé in ti poivron por. Mi di, té, mi gingn pa tro fé sa. Hein. Richie di, ben, ma éséyé, ma fé pou Jean-Claude. Ah bon ? Moin, pou lé zinvité, pou gouté, gardé koman i lé. Ouais, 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 ouais. Ah, le por lé la, le bann patol, tout lé la. Mi voi ali la, mi voi ali la, hein. Bon, bon, la, le ti zoignon, le ti lay, tout lé la. Hein. Ben, nou éséy. In por o patol. Ouais. Non, ah, poivron. Ah, poivron, poivron. Ah, dakor, poivron. Mélanz pa. Ouais, lé bon, parske pou lé patol, nou la fine fé isi, hein, mé por o poivron, non, nou va voir in instan koman i lé. Voilà. Hein, é kisa sa kuizine, ouais, domin ? Richie. Richie, koman i lé ? Vien, Richie. Lé la mèm, lé la mèm, koman sa va, hein ? Bonsoir à toutes. Ouais, l'homme qui mettait sa casquette à l'envers. Peut-être le titre de l'émission, hein, Julie ? Pourquoi pas ? Après l'homme aux gants noirs, l'homme qui mettait sa casquette à l'envers, n'est-ce pas ? Alor, Richie, koman sa kuizine sa pou nou aswar la, hein ? Eh ben, normalman, aswar, mi fé, koman i di sa, anfin, mi na labitid de fé sa la mézon. Donk la, mi sa fé pou zot aswar, sé in soté por o poivron. Dakor. Donk, du kou, ben, ma ramèn le poivron, le por, é la, mi voi la patol. Donk, le patol, mi pansra pa, mi va razout avèk, mi va zis fé le por o poivron, é le patol va fé apar, é Nini va fé apar pou zot. Ouais, ouais. Nini va di anou in instan kosa i sa fé avèk sa, hein. É du kou, ben, moin, mi fé mon patol. Ben, patol, excusez-moi, mi fé mon por o poivron pou zot aswar. Voilà, dakor. Hein, mé pa tousèl la, David, parske kisa lé bann marmay dèrièr ou laba la ? Ok, sa sé le nevé. Oui. Sa sé la fami ankor. Mon frèr banna. Ouais. Apré, ala, néna ankor Didi Kaël lé la mèm. Didi Kaël, ala, néna ankor Lorient la mèm. Malbar. Malbar, pa malbaré. Ah, oui, sa, de tout manièr. Ben, apré, moin la invit mon bann dalon. Bin, inn, dé, troi fanm. Dalon Maloya osi lé la. Ah, kisa, madam a koté ou la, la ? Sa sé Dani de Inn, dé, troi fanm. Inn, dé, troi fanm. Ah, ou Dani, ou lé lo promié, ou dézièm, ou bien troizièm ? Inn, dé, troi, i pé èt, ah, i pé èt tout ansanm, lo promié, lo dézièm, tout ansanm. Ouais, dakor, la. Voilà. Lé bon, pa parèy in zékin, kan i vèrs atèr, tout i mélanz, la. Voilà, sé sa. Anfin, mi plézant parske dan Inn, dé, troi fanm, la, lavé Nini ke nou la vi talèr, mé lavé osi Jo, non ? Bin, moin, sé la patriarsh. Ah ouais, patriarsh. Voir la matriarsh. Matriarsh, ouais. Voilà. Dakor. É ou kuizine in ti pé osi ? Oui. Ah. Ah, moin, dan linstan, mi prépar in ti zariko tann masalé èk gro piman. Ah, dakor, laba. Voilà. É i paré ke sa fé sa an misouk dèrièr laba pou vien talèr. Bin, la flèr plas la tab. Oui, lé bon, lo tan i sa arash lé zafèr, ou èksplik anou koman ou va fé sa talèr. Exactement. La boush i fé lo déza, par kont. Voilà. Apré, na dot moun lot koté laba. Kisa lé lézot laba ? Moin sé Christian, mi zoué avèk Inn, dé, troi fanm, mé sinpleman sé nout group Dalon Maloya. Dalon Maloya. Voilà. Hein, dakor. É a koté d'ou ? Sé Johan. Li zoué avèk Inn, dé, troi fanm. Ouais. François. Ah, oula. Sé in kozman, sa. Ouais, ouais, ouais. Zoué la mizik, zoué la mizik. Non, i ariv anou osi, zoué osi avèk dé, troi fanm osi. I ariv anou osi, zoué avèk dé, troi fanm. Mé nou lé dan la télé, la, tèlman oblizé ékri moins 12 la dsou, la. Non, non, nou ariv pa moins 12, nou ariv moins 6. Sé pa pli santimantal. Mé bon, alor, vien sa rogard in ti kou kisa lé la ankor avèk nou. Alor, kisa nou néna ankor ? Hein ? Apré, na kèlkin ke nou koné bien dan lo group Madiar Maloya. Oui, Laetitia. Laetitia, Laetitia, shantèz osi dan lo group Madiar Maloya. Pétèt talèr dan lémision, nou nora lokazion de voir in ti kou. Lé bon ? Dakor. Hein ? Lé bon, alor, Julie, ou la vi ke Laetitia osi, la, hein, sé in vré malbarèz devan Létèrnèl, ou la vi, hein. Tout à fait, avec son joli petit point, son joli petit mikouti. Laetitia, tu es très belle. Merci. Ah, oulala, ou gingn pa oir malbarèz pasé, hein ? Eh ben, n'importe quoi. Ah, oui, dakor. Mé ben, ma di, kan ma trouv Nini la fé avèk tout lé troi fanm la, ma di, mi ador zot rob. D'ailleurs, mi voudré le modèl tout à l'heure. Non, mé kan Julie di, li vé le modèl, la, hein ? Li vé, hein ? Et avec le maquillage que la sorti, il est vraiment très joli. Dakor, alor, ok. Ça fait vraiment petit peu. Alor, mi sa voir in ti kou Marie ki la organizé la venue de ces artistes du maloya. Koman i lé, Marie ? Ben, ça va. Bonjour tout le monde. Eh ben, mi remèrsi le groupe Madiar Maloya d'avoir accepté notre invitation ce soir à Kanal Austral pour faire la cuisine avec nous. Dakor, la. Voilà. Hein, nouvèl ané, nouvèl tenu, nouvèl truc, li na ti la tèt konm la. Eh ben, fo mi fé in pé mon lintérésan osi, kosa ou kroi, don. Ben, voilà, kan i gingn PLL, ben, ah, hein, sé le PLL, hein. Ben, alor. Voilà, Julie koné PLL. Oui, tout à fait. Voilà. Coucou PLL. Voilà, voilà, hein. Mèm Marie i fé. Mais bien sûr. Voilà, voilà. Il faut. Marie marche toujours avec Auréline. Koman i lé, Auréline ? Ça va. Hein, les cheveux la shanj de koulèr ? Ben voilà. Hein ? Tous les mois, na koulèr ? Non, pas tous les mois non plus. Tous les deux mois, alors, excusez-moi. Non. Trois ? C'est ma deuxième couleur, ah, sa dézièm koulèr, dakor. Alor, lé bon, ben, nou va voir sa talèr. Marie, donk, mintnan, sa fé pork o poivron, hein ? Pork au poivron, oui, voilà. Dakor. Hein, fason in ti pé shinoiz, sa, non ? Ben, la, sa la, mi koné pa, domann azot. Hein, ben, nou va voir in instan. Nou va voir in instan, parske la, sa la komansé. Sa la komansé, la, oui. Mé bon, hein, bon, Julie, nou lé pré, nou, sa va, Allez, ben, on y va. Nou va pa oublié pèrsone, non, é mèm si nou oubli kèlkin, talèr nou va ni voir sa in ti pé. Ben, Coco. Hein, Coco, sé lé, Coco lé laba, Coco, sé lé, mé Coco fé parti du dékor. Donk, sé pou sa, hein. Coco, ce soir, ou lé aspèr kui oubien in ti... Aspèr kui ce soir. Aspèr kui ce soir, alor ? Oui, oui. Lé bon, alor, ok, hein. Change un peu. Voilà, voilà, on revendique. Oui. Hein, lé bon, alor, ok. Bon, ben, nou atak tout de suite, alor. Ousa i lé ? Ah, ben, voilà. Par kosa nou sa komans, nou, la ? Sa nou komans, ben voilà, sa la avèk mon min. É apré, nou atak la viann, fo mi ash in ti morso pou moin gingn bien fé frit ali. Dakor. Hein ? É apré, na lé poivron osi pou nétoiyé é ash an morso osi, parèy. Dakor. Donk, mé la, ou na la min, la, hein, ou na in bon ti pé de min, la, hein. Oui. Hein, tout le moun donn in ti kou de min. Lé bon ? Oui. É apré, nou sava, alor. Lé bon ? Ok, ben, alé, lé parti, alor. Alé. Fé montré, banna sa lav la min, la, shèf kuizinié, la. Atak tout de suite, alor. Hein ? Oui. É a shak foi, konmsa, ou donn in ti kou de min, konmsa, pou plis zoignon, plis lay, tout sa. Ben oui, fo fé avèk. Hein, é zot i fé in bonpé la kuizine, bann parti konmsa, konm i di la, sétadir tout kamarad, sa va fé manzé in bor la rivièr, dan bor la rivièr, sirtou bann sorti an fami osi. Hein, i fé souvan ? Oui, oui. É kan sa fé konmsa, la, kèl kari i fé sa ? É défoi, i fé rougay sosis. Ouais. É kari volay. Oh. Ou défoi... Sa, sé vréman kari kréol, sa, non ? Ouais. Hein ? Ben. Ah, bon, alor. Ah, osi parèy ? sos, parèy. Ah, dakor. É sa va avèk tonton, hein ? Tonton David ? Ah. Hein ? David, ah, David, ah, ou mèt linèt pou plis patol, alor ? Ah, ben, hein ? Sinon, Marie-Ève, ah, ou mèt si la tèt. Ben. Ah, li mèt si lé zié, li, hein ? Ah, ben, sa, sé pou la vi. Plis zoignon, moin, i bril pa lé zié, ah, donk, sé pou sa, la mèm linèt noir pou plis zoignon, i bril pa lé zié, mé se soir, konmsa, ou lé in pé aspé, épi, na, mé se soir, na d'moun, hein ? Ben oui, se soir, na d'moun. Ouais, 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 ouais. Sa fé plézir. Voilà, fé plézir, la. Donk, èk patol, la, sé Nini, talèr, sa fé son afèr. Voilà, sé li, sa fé son travay. La, ou anlèv la po. Voilà, bien dayèr. Ouais. Apré, li fé son ti zafèr. Voilà. Alor, donk, ou koné ke patol, la, hein, ke li tien droit konmsa, sé mon ti kou dan la min, mon, ouais. Ok. Ou koné koman banna i fé pou ke li lé droit konmsa, sinon li anroul konm in ké d'koshon, non ? Oui, mèt in galé, la. Li amar in galé. Ben oui. Avèk in ti morso la kord. In ti morso la kord. Galé, la, mé li tonm. Ah bon ? Li grosi. Sinon, li akoki, li, voilà, lé zafèr. Li grosi pa, si, li dévlop pa. Li dévlop pa, donk i fo, la, i mèt in poi. Voilà. In lès, konm i di. Voilà. Moin, tann ali in ti pé. Voilà, voilà, voilà. Apré, nou néna osi poivron, hein ? Ah, ou sa fé poivron, alor ? Ouais. Ah, ou sé koman ? Moin sé Judicaël. Judicaël, hein ? É, ah, ou fé pikèr, non ? Non, mi fé roulèr dan le group Madiam. Ah, ou fé roulèr dan le group Madiam Maloya, hein ? Voilà. É la kuizine, ou fé bien sa ? Oui, in pé. Hein, atansion, kouto lé parèy, i koup bien, hein ? Donk, atansion, koup out min. Abitié. Hein ? Abitié. Voilà, parske tout demoun ki koup la min i koné, Julie, fo koup son min bon ti pé, hein ? Oui. Julie, hein ? Ou fé koup out min dé troi foi, la, hein ? Tout à fait, faut faire attention. Hein, faut faire attention, hein ? Oui, toujours. Lé bon, la. Eh, i paré banna sa fé salad shinoiz se soir ? Ah, ben, certainement. Hein. Qui dit poivron et qui dit porc dit toujours chinois. Ah bon ? N'est-ce pas ? Dakor. Alor, nou sa voir in kou, sa va koup la viann laba, lot koté, laba, la. Allez. Sa va, eh, la koup le poivron osi an ti kib konmsa, alor. Hein ? Bon, sa va, in ti kou, la. Hein ? É ou koup sa bien, ouais. Mèrsi. Hein. É se métié, sa, la kuizinié ? Té, ben, a la baz, mi kuizinié pizza, moin. Ah, dakor, ousa ? Saint-André mèm. Saint-André mèm, kèl landroi ? Té travay Pizza Avenue avan. Ah bon, é mintnan ? Té, ben la, in ti pé repo, ben, bientôt. Ou lans stand-by in ti pé, la ? Ben, in ti projé rouv la mienne, astèr, tout. Ah, ben, gayar sa, hein, ousa, dan Saint-André mèm ? Té, la, pou désidé, soi Saint-André, ben, Sainte-Suzanne. Dakor. Saint-André, na déza 59 pizzeria, kan mèm, hein ? 59 ? Ah, oui. Ah, lé pa vré, tout sa ? Si, ben, non, ankor la, ouvèr ankor, mé fé in ti pé tro, a in moman doné. Fé bokou, hein ? Ah, oui. Ah, talèr l'Italie va inond La Rényon, astèr. Talèr nou pou gingn sosis, nou manzra pi. Va manzé èk pizza, lé pat. Manzé èk pizza, lé pat. Ay, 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 ay. Kari kréol va fout dan le fon. Voilà, mé, ceci dit, ou koné ke le meilleur pizzaiolo du monde est à La Réunion. De France, est à La Réunion. De France, oui, Davy. Oui, Monsieur Davy, Davy, a pa ke sa. Voilà, fé in ti koukou, alor. Voilà, voilà, voilà. Ou koné mèm nou, dé manzèr de ri, nou gingn donn bann leson, bann manzèr de pin, konm laba an Frans, hein. D'apré ou. Ouais. Ah, ben, mi di aou, mi na dalon i rouv restoran kréol an Frans, sa, i tourn for. Tourn for. Ah oui, di aou, ben, zorèy la, i aprési sa. Ouais, ouais. Li di aou, ben, koman ou fé sa ? Li di, ah, ben, li gingn pa donn aou, si ou véra pi. Ouais. Mé bon, alor, é pork konmsa, ou tann koup ali an ti morso konmsa, an ti kib ? Ben, koup ali an ti morso, koman kan i asézone, i rant bien dedan. Ouais, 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 ouais. Hein ? Mé donk, ou na in ti bout de tan, la, pou koup sa konmsa, la ? Non, sa va vit, sa. Sa va vit, alor ? Oui. Ben, ou koné koman fo koupé, sa va vit. Ouais, ouais. É ou, sé out métié d'èt kuizinié, oubien ? Non, momon, papa, aprann amoin. Hein. Ah bon, dopi tan pti ou kuizine ? Non, pa dopi tan pti. Hein. Kan ma di, kan lé pti, i lès pa ou zoué tro èk do fé. Hein. É out promié pla ou la fé, sété koi ? Mon promié pla ma fé, sé tagila. Hein ? Tagila, lé pat. Ah, ou la fé dé pat ? Oui. Dakor, alor. Hein ? É promié pla kréol ? Kréol, rougay sosis, boukané. Ah, ouais, ouais, ouais. É kom i domann in moun, kan i zoué gitar, promié morso li la aprann dési, di amoin, ah, le morso de Johnny Hallyday, la, hein, le Pénitencier. Hein, é kom i domann in moun, promié kuizine ke li la fé, rougay sosis. Rougay sosis. Sé vré sa, hein ? Sé sa le pli fasil. Hein. Ben oui, tout zann marmay, konm la, ben apré, konm la, na pa tro zann marmay i fé sa, hein. Hein. Préfèr atann zot ka momon i fé. Hein, ouais, ouais. Mé zot gard in pé Kanal Austral, ésplik azot in pé koman i fé, non ? Ah, voilà. Voilà, hein, si momon, papa, pa tro le tan é ke le marmay i préfèr gard télé la, ben, li gard Kanal Austral. Mé apré la, konm la, pi bezoin batay, internet. Hein. Tout néna tout dési. Internet, ben oui. Ouais. Sa, in ti kou si internet, gard kèl zépis ou la bezoin, koman fé sa, sa, in ti vidéo si YouTube, lé bon. Ben voilà. Sa, trankil. Voilà, hein, kanalaustral.tv osi si internet. Ah oui, pa de sousi. Bon, mi lès aou koup out viann épi mi rovien apré, bon ? Ok, hein. An trin de plish lé patol. I film aou la. Ou tann plish patol ? Ben, mi plish in pé bann patol. Voilà, é di anou, i paré ke ou sa fé kékshoz avèk sa ? Ben, mi sa éséy fé de tout mon kèr. Oui. Sak mi gingn fé, kom dabitid, mi fé kui shé momon, papa. Dakor. É pli présizéman, pou tout demoun i gard anou la, koman sa fé sa ? Ben, mi sa mèt zoignon, lay, Sa i fé koi, in ti dob oubien ? Voilà, konm in dob. Ah ouais, dakor. Bin, mi éséy fé konm mi fé mon dob. Lé bon, bin, ma suiv aou in instan. Donk la, ou la koup pa ti morso, é an mèm tan, bin, an mèm tan, mi dékouv osi le légim. Hein, é na in pé d'moun la di patol la pa tro lo gou. Bin, mi koné pa, mi koné pa, mi dékouv osi aswar. Ke lo gou. Bin, parèy konkonm alor. Voilà, in ti pé parèy. Bin, é, mi néna in ti kosa in soz. Oui, di amoin. Alor, kosa in soz ? I fo réponn amoin, kèl soz ? Ah, dakor, eskiz amoin, kèl soz ? Lé bon ? Alé, mi amenn aou in ti pé dan lo péi devinèt. Lé bon. Kosa in soz ? Kèl soz ? Dolo de bou. Kèl soz ? Kèl soz ? Kèl soz ? Dolo pandiyé. Dolo pandiyé ? Ah. Néna in ta La Rényon. Néna bonpé La Rényon. Néna in ta, sé bann gran pié d'boi. In gran pié d'boi. In gran pié d'boi. Ah, mi koné. Kosa i lé ? La lumière qui scintille sur un pied de flamboyant le 31 décembre sur Saint-Denis, Barachois. Té, ah, tout domoun i koné dolo pandiyé La Rényon, hein ? Ou koné dolo pandiyé, ou ? C'est quoi de l'eau ? Ah, peut-être ce sont les lumières qui descendent, là. Ah, bin, ma fine di. Non, hein. Dann kosa in soz, bann gramoun la lès pou nou, hein, dann kosa in soz, kan i poz amoin in devinèt, la touzour in rapor avèk in zafèr, i manz, i boi, é i pous La Rényon. Hein. Alor, koko ! Ah ! Oté, ou la vi, té. Ah, moin la, i sifi mi réfléshi in ti pé. Ah, sa mèm, hein. Touzour a fon. Dolo pandiyé, sé koko. Koko. É la, sé mi di azot. Oui. Kosa in soz ? Kèl soz ? I fo réponn, i fo réponn, kèl soz ? Voilà. Kèl soz ? Kèl soz ? Alor, kèl soz ? Dolo koushé. Dolo, Marie, pétèt i koné dolo koushé. Ah non, sa la promièr foi mi antann. Mi koné. Mi vien an parlé an plis, hein. Mi koné, mi koné. Non, lo koko lé pandiyé. Sé lo lak. Pandiyé. Oui. Dolo koushé. Dolo koushé, sé lo lak de Grand Étang de Maurice ke nou la parti la semèn dèrnièr. Grand Bassin ? Grand Bassin. Oh, mi ador laba, magnifique, bravo. Oui, mé sa, in légim, sé touzour in afèr ki manz isi La Rényon. Ah, i manz, Julie. Dolo koushé. Ah, bah oui. Dolo koushé. Alor, sé dolo koushé. Hein ? In légim. Marie. Mé sé pa patol. Kèl légim ? Oui, patol, mé talèr la nou la di, néna in légim i rosanm sa. Ah, laba, li la di, konkonm, dolo koushé. Dolo koushé. Alor, nou la trouv dolo pandiyé, sété koko. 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 Nou la trouv dolo koushé, sé konkonm. Astèr. Oui. Kosa in soz ? Kèl soz ? Dolo dobout. Dolo dobout. Kann a sik. Sa mèm. Oté, Marie, koman lé for. Non, sa bien. Marie, ou la vi koman lé for. Oté, hein, ou la vi. Je te croyais pas assez intelligent. Ah, oui, kosa in soz. Li koné kosa in soz. Alé, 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 lot. Hein, lé bon, alor. É patol, sé koi, li, dolo kosa, li ? Bin, patol, nou va dir, li lé in pé konm lo dolo koushé. Bin, alé, fo marié avèk in ti galé pou ke li vien droit. Parske li rosanm lo konkonm, la di, in pé dolo. Oui, sé sak nou noré pu pansé. Lé bon, alé, fo marié avèk in ti galé pou ke li devien droit, ou koné. Sé sa, oui. Oui, oui, mi vien voir se mésaz la, resevoir se mésaz la. Ah, dakor. Ke la di amoin konmsa, pou ke lo patol i pous gran konmsa, i trap in ti bout fil, i amar. Avèk in ti galé. Voilà, avèk in ti galé, i amar. Ou té koné pa ? Non, mi vien konèt. Ah. É li konfirm lé zafèr. Mi té koné. Koi ? Patol, pou li grandi, i fo amar in ti galé avèk. Ah non, mi té koné pa. Ah, dan la kour, néna bonpé laba. É Daniel, laba, i amar tout avèk in ti galé. Donk, ou rotrouv aou avèk in ti morso, bann la kord i fé kado avèk Alain. Ouais. Hein, avèk in ti galé, morso béton éklaté ke li la trouvé dan la kour laba. Ouais. Hein, é li pandi avèk lo patol. Eh ben, dakor. Voilà. Omoin lo patol i grosi. Très bien, i grosi. Hein ? Sé bien patol, hein ? On dirait des concombres. On dirait des concombres, hein ? Voilà. David la di va amenn lo grin pou moin domin. Oui, moin osi la di amoin. Ou vé lo grin ? Pou planté. Ah, dakor, mé bon, alor, ok. Bon, mé la, sé sa, alor. Mé bon, alé. Bin, korèk. Oui. Mé dan lémision de kuizine, bien, nou sommes devinèt, nou, la. Et nous sommes avec Marie Lafay. Marie. Marie Lafay. Marie Lafay, lé laba. Nini Lafay. Tu te mêles les... Je m'entremêle. Ah, tu t'entremêles. Je m'emmêle les pinceaux. D'accord, alors. Lé bon, lé bon, alors. Donc, nou lé zordi avèk Nini Lafay é sé la minit soz. De quoi ? Quand même. La minit soz. Koman i fé la boush kan i fé sa ? Pa shoz, soz. Dakor. Sa bien. Ou la vi koman li fé sa bien ? Kosa in soz. Voilà, kosa in soz. Marie, koman i di ou ? Hein ? Kosa in soz. Bin, parèy mèm, qu'est-ce que c'est un soz ? In soz ? Bin. Voilà, in soz. Voilà, hein. Hein, bon, voilà, in soz. Kèl soz ? É sé koi la proshèn soz ? Alor, dé i pik, kat i pil é inn i shas. Kosa i lé ? Ah, zot i di pa parske zot i koné, hein ? Lé bon, hein ? Eh, di pa, ou koné, ou, hein ? Ou koné pa ? Kat i pil, inn i shas. L'emblème de La Réunion. L'emblème de La Réunion ? Dan lo bann zanimo. Alé. In tang ? Ah, té, non. Je me dis l'emblème de La Réunion. Oui, mé lo toro, nou apèl pa li lo toro isi. Koman nou apèl, nou ? bèf, i di nout bèf. Koman ? Oté, oui, di pli for. In bèf moka. In bèf moka. Le bèf moka, dakor, le bèf moka, avèk son dé korn ki pik, son kat pat ki pil, é la ké ki shas. Shas moush. Tout à fait. Oté, fo alé loin. Ouais, très bien pensé. Pa bezoin pran lavion, hein, rès la. Pa bezoin, pa bezoin nou pran lavion. Banna la lès tout pou nou. Sé nou i fo alé trapé, sé nou i fo alé ékout le bann gramoun, tousala. Parske banna i rakont anou. Tout à fait. É sé banna mèm la rakont amoin, é zordi sé moin i rakont azot. Ouais, ou fé sak i apèl in transmision de savoir, de patrimoine, de kiltir. É la dernièr foi, oui, nou lé antrin itiliz le mo savoir. La dernièr foi avèk in frèr, nou té parl de savoir, mé li di, oui, mé pou savoir, i fo nou savoir. Tout à fait. Voilà. En effet, les voyages aussi permettent d'ouvrir la culture et d'ouvrir les savoirs. On m'a toujours dit. Voilà, c'est important. Ouais, c'est important. Tout à fait. C'est important. Mé si nou rès La Rényon, nou ékout momon, papa. Oui. Voilà. Pépé, mémé, dada, nénène osi, i koné, voilà, hein, Marie, hein, si ou rès La Rényon, ékout momon, papa. Ben oui. Bien sûr, hein. Alors, Hervé, hein, toi qui es de métropole, qui es arrivé à La Réunion comme ça, là, est-ce que vous avez eu un petit peu une culture de la famille en France ? Gard pa moin konmsa. Est-ce que vous avez eu un petit peu la culture française ? Oui. Oui, pas trop. Si, mais il y a des choses que j'aime dans la culture française. Ouais. Mais il y a beaucoup de choses, par contre, que je préfère dans la culture de La Réunion. Et il y a pas longtemps que je m'intéresse au maloya, justement. Ouais, ouais. C'est vrai qu'il y a pas longtemps. J'étais plutôt séga, séga, séga. Et là, je sais pas pourquoi, je trouve quelque chose. Ah ouais. Dans les gens qui pratiquent cette musique, tout ça. Et puis, je sais pas, il y a quelque chose qui m'attire dans cette musique. Ouais, ouais, ouais. Comme on dit en bon créole, kèr i bat kan i ékout la maloya. Ça, c'est le son. Ton cœur, hein, il fait boum boum. Oui. Aussi. Ouais. Ouais. Donc tu deviens accro, là. Peut-être pas accro, mais ça m'attire. Ouais. En ce moment, je suis plus attiré vers le maloya que le séga. J'aime bien le séga parce que j'ai beaucoup d'amis qui font du séga, attention, hein. Après, ils vont me faire la gueule. J'aime beaucoup le séga, mais là, je sais pas pourquoi, il y a quelque chose qui m'attire. D'accord, alors, ok. Voilà. Expliquer quoi, je sais pas. Ok. Bon, ben, on va faire la cuisine alors. Voilà. Hein ? Oui, d'abord, c'est une émission de cuisine, c'est pas une émission de... Ouais, mais pourquoi c'est en vert, jaune, rouge, ça ? Ah bah, ah, on va mettre ça en vert, jaune, rouge ici ? À cause ça. Ben, suiv in pé Nini. Nini, c'est toi ça alors ? Hein, mais Nini, regarde ça. Ah, en vert, jaune, rouge. Tu vois comment la nature est magnifique ? Oui. Il donne à nous tous les jours. Regarde les... Voilà, voilà, voilà. Donc, c'était juste pour faire une petite parenthèse avec le vert, jaune, rose, qui est l'emblème de couleur des Rastas. Des Rastas. Voilà, voilà. Dans le cœur, dans le corps et dans l'esprit. Voilà, voilà, voilà. Jah. Rastafari. Julie. Sé Jah, zot, Jah, voilà. Hein, Julie. Ah, moin, mi apèl Jah. Hein, ou pa domann ali akoz li néna in gro zéping konmsa. Sa ? Sa sé, an fin de kont, ti jilé la, i fé pans amoin bann ti jilé lontan, kan bann bonom la té vien bien abiyé la. Oui, é avèk le gro zéping de sirté, o ka ou si le pantalon la shapé. Zot lé prévoyan, si la tro manzé. Zot lé prévoyan, zot. Si bouton la shapé, ben hop, le ti bouton. É oh, si lastik la kasé. Voilà. É anou, madam, si lastik la kasé, parèy. Na touzour in zéping. Le zéping de sirté. Bon, ben, super, ma gingn pran son zéping talèr pou éping amoin. Voilà. É demoun konm la. Oui. Anfin, konm ou, par égzanp, i marsh pi avèk zéping. I marsh pi avèk zéping. Non, mé na touzour in ti foufou, in ti lastik dan le sak, dan le poigné. La ranplas par lastik. Est-ce que toi aussi, tu as un petit épingle comme ça, il traîne dans ton sac ? Ou in ti lastik dan la min. Lastik dan la min. Lastik dan la min ? Oui, mé na ti jenn, mi voi pa lastik dan la min. D'accord, c'est pour le fun ou bien si au cas... Ben, par exemple, tes cheveux sont lâches, mais tu attaches. Ah bon, d'accord. Li èm koman li di sa. Li èm bien koman li di sa. Li di sa. Hein, lé bon, la. Ékout, mé nou lé sansé èt dan in émision de kuizine, nou, la. Justement, la, pou pa shové. Beauté cuisine, ma fille. Nou parl kapilèr, alor ke nou lé dan in émision de kuizine. Ah. Hein ? Oui, oui, François, ou pé kroir in afèr konmsa. Nou tann parl kapilèr alor ke nou lé dan in émision de kuizine. Alor ke kapilèr, tout le moun i koné ke sé dan le zardin. Ouais, dan le zardin. Dan le zardin. Mé ou koné kapilèr, la, hein ? Eh ben, c'est une plante ke lé bizar, sa. Ou si dan in koup, la mézon i va pa la, le kapilèr i krèv. Sé pou sa mon kapilèr lé antrin krévé la kaz, alor. Julie, sé vré, sa ? Lé mienn i pous super bien. Ah bon, d'accord, hein. Out momon laba, sa i pous bien osi. Lé vot osi, out momon laba, son kapilèr i pous bien. Oui, très bien. Ah, mé rienk lé vot i krèv, la. Mé an fèt, ma di aou, moin, mi pans, sé pa in problèm de koup, moin, à mon avis. Dopi ke le boug la donn amoin le kapilèr lé mor, le kapilèr, li démar pi. Li démar pi. Li démar pi. Donk, i fo fé in gro zafèr la tèr é rejénèr dan in ot po, pétèt. Moin la éséyé, mé bon, li, alor ke li té pous vréman, ah. Sé sa, lé kapilèr, sa sé magnifik, sa, kan lé... Alor ke la, na troi ti bransh de bouèt, sé tou. Sa, sété vréman in plant bann vié madam lontan. Ouais, exactement. Ah oui. Bann ti mami dan zot zardin. Ouais. É mèm Julie na son kapilèr. Ben oui. Hein. Alor. Ouais, ouais, Marie na son kapilèr osi. D'après d'âge. Marie. Marie, ou na kapilèr, non ? Marie, ou na kapilèr de kaz ? Oui. Ah, i pous bien ? Ah oui. Ah bon, eh ben, Hervé, ça veut dire que chez toi, tout marche bien. Enfin, dans le couple, tout va bien. En plus, dans la... Oui. Tu sais que c'est vraiment, on peut dire ça, oui. Non, mais on dit ça que, par exemple, le capillaire, si car ça pousse bien, ça veut dire que dans le couple, tout va bien. Ah bon ? Hein, lé vré sa, ouais. Lé vré. Soi-disant, i di. Hein. Mé apré, ou koné. Eh, maman, madam lontan i di sa. Apré, ou koné. Lé shan, la vi i sanz, lé ritm osi i sanz, lé kiltir i sanz. Hein. Zordi, i di, oh, la fèt dé fanm. Mé lom lé touzour o pilon, mon frèr. Ah, ben, sé ou la voulu la shé nou, hein ? Bienvenue. Eh, pèrsone i antann pa nou la. Pèrsone i antann pa nou la. Eh, sa tout la, mé la, sé koman sa, pilon, mé kalou. Maman, i vien talèr la. Sa, koman i apèl ? Hein ? Sa, sé kalou. Kalou badia. Kalou badia. Sa, sé pilon. Pilon. Maman, sé koi sa ? Ay, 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 ay. Ou la vi, ou la vi, ou la vi, mon frèr. Di pi rien, moin. Non, mon bann fanm, Julie, di pi rien. Arèt. Arèt. Sèt ané, nou di pi. Nou di pi, nou shanj. Mé bon, François, on est d'accord, ouais. Sèt ané la fini. Alors, nou sa lans in gran konkour, donk. Ouais. Sé kisa i trouv le nom de sak ou tien dan out min. Eh bon, kalou oubien pilon ? Voilà, sé konmsa mintnan. Sé bon, alor la. É Nini i koné, li. Pilon, pilon, kalou, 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 pilon. Pilon, pilon, kalou, kalou. Ben, nou, dan nout spéktak de Kèr Maronne, ben, néna le pilon dedan. Ouais. Dan nout spéktak. Ouais. Néna le pilon rényoné la é le pilon maoré. Ah, lé pa parèy. Dakor. Ben non, le pilon maoré, lé le boi, le gro pilon an boi la. Ah, li brèm dedan. Voilà. Ouais. É nou, nout pilon lé an kalé, roz, blé. Oui, sa mèm. É an Afrik, i mèt lé zanfan dovan le do. Ben, dépan dan kèl landroi ou lé, kèl réjion ou lé. Sa, kan i mèt lé zanfan la, sa sé pou gingn konpran lékilib. Ah, lékilib alor ? Ouais, ouais. Kan i mèt dan le do, i vé dir le pilon tro lour, ouais, li sa tonm dedan. Ah bon ? Ben, li mèt dan le do, konmsa li rès droit. Ouais. Ben, moin, konm, mé néna déza le kontrepoids. Mé bon, alor. Marie, à mon avis, c'est parce qu'il y a pas trop le choix, parce que les enfants, faut bien mettre un enfant, donc tu mets un enfant, hein. Voilà. Voilà, voilà. Non, mais très pratique, hein. C'est pratique et c'est vraiment admirable, hein, pour ces femmes-là, elles ont d'une telle force toute la journée, elles ont travaillé avec l'enfant dans le dos, c'est admirable. Julie, sa va, banna, banna, eh, sé pa romarké, laba i pèrd pa zanfan laba. Laba i pèrd pa zanfan. La, isi, i pèrd zanfan. Oui, c'est vrai. Isi, nou pèrd. Les enfants attachés toute la journée. Ben, ben, alor. É néna ankor sink dèrièr ankor. Ah, lé pa sérié, bann boug. Ah la la la. Ben, la, mi sa atak ali, moin, la, mi sa... Kosa ou la mèt andan la, ou la pa vi, Julie, ou la vi ou ? Alor, non, ma pa vi, donk mi émré bien savoir kosa ou la mèt andan. Ben, la pa fé la mizik de lot koté. Ali la komansé, li. La pa di anou rien. Ben, pa di in pé vit dèrièr, ben, ladan, néna sos d'uit, siav, lay, in pé la poud maniok pou atandri in pé la viann. Oui. Mé sa mèm, apré, ou mélanz ali. Poiv, pa ditou. In ti pé de poiv é sèl, pétèt ? Non, non, sé le sèl dan le... Dan lé sos. Le siav, dan le siav avèk le sos d'uit é in ti pé de sèl dan le lay. Dan le lay. Sé ou la krazé ? Dan le pilon oubien dan le kalou ? Ah oui, kalou, gard, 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 gard. Alé, pil, pil, pil. Pil. Tu l'as écrasé avec le bébé africain dans le dos, là. Julie ! Ah, osi la. Julie, ou la pa vi, moin. Ben, pas du tout. Never. Never, never. La, sa mèt su le fé, la, alor, hein ? Ben, la, sa mèt su le fé, la. Mé bon, alor, ben, ou le fé, poukoi alimé ? Oui, sé vré k'apré i fé tro d'lo é la viann apré na du mal a kuir, tourné, et cetera. Voilà, voilà, donk i mèt in ti pé la, i tourn, i trankil. Li na rézon, li koné, li. Fo lès bien sho. Mi voi, mi voi sa, hein. Yes. Ouais, sa va, sa tandré, sa, i s'y connaît, lui, hein. Oui, Malbar de l'Est. Eh, bah oui, ma travay 3 an dedan. Ah, ou la fé la kuizine ? Eh, mi té fé, mi té kui, konm ma di talèr la. Ousa ou té kuizine ? Ben, Pizza Avenue, mi té fé, mi té pizza. Mé mi koné Pizza Avenue, moin. Ah, moin, défoi, défoi, sa, sé zafèr laba, ouais. Sa, sé zafèr laba, non ? Ah, moin, défoi, é i livr osi, i livr osi. I livr osi. I livr shé ou osi, hein ? Ah oui. Oui. Bon, alé, ben, alé. Revenons à nos, revenons à nos petits morceaux de porc. Ben la, mi mèt de luil dan le marmit. Pa mouton, sé pork. À nos porcs. Voilà. Kan mèm, la di, hein. Kosa la di ? Ben, alors, François, au moins, elle a eu l'intelligence de dire, écoute, les chaussures, on n'en rate pas une. Alors, mi pans le ti madam la di, Julie, mi èm bien kom i gard, mi èm bien vot rob, mi èm bien voir le soulié osi an mèm tan. Madame, voilà. Ou la mèt in soulié pou in madam i gard dan télé ? Oui. Ah bon ? Bisous à toi, très cher. Ah, d'accord. Lé bon, alor. Voilà. Bon, alon fé frir la viann, la. Ben, faisons frire la viande. Lé bon. Alors, qu'est-ce qu'on attend ? Ah, ah, j'ai faim, hein. Ah, mé mi konpran pa. I mèt de fé dan boi, i di sa fé kui sa, mé voilà, la fine ariv su le gaz laba. Ben, parske la di de boi isi, la, na du mal a prann aswar. Kosa sa, koné. Pétèt parske sé pa in malbar la alimé, parske zénéralman, pétèt osi, pétèt osi, pétèt osi. Mé la, la manièr li lé rouz, li lé bon la, dé troi ti sosis griyé, sa pas dési la. Ah bon ? Ah, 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 ah. Hein. I pèrd pa lé shoz. Mi voi sa, mi voi sa. La souf dési, la batay pou alimé, la, li la sali konmsa. Alors, non, ne laissons pas faire. Ben, la pran moustik isi. Ah, ben alors. Tout à fait. Pou mèt le ti sosis a griyé. Ah, ben, mé ke le sosis la, i ariv la. Ay, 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 fé piblisité. Ah, ankor, eskizé, la dat lé pa bon. Ankor rougay tomat, non, pa ? Ah bon ? Sa, sé rougay tomat, rougay tomat. Ah, sé rougay tomat. Oh, té, arèt pilé, té. Arèt pilé. Ah la la, kakalou pilon, balmo. Voilà. Pilali kalou la. Ah. Ah, la, mèt sosis i fé la. Mèt si la brèz, hein, ki lé, mèt... Mé ankor, lé vré, vréman. Mé ankor, li plézant, non. Li plézant pa la. Li plézant avèk la viann, non. Sa, sé pa moin. Sa, sosis pork, sosis poulé, sa. Ah, poulé, poulé, poulé. Poulé, poulé. Poulé, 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 poulé. La prévu. Voilà. Julie, banna la prévu. Voilà, voilà. Nou la prévu osi in kari de légim pou sak i manz pa de la viann. Ah, dakor, alor. La bonne, sa, an sèt périod de karèm. Tout à fait. Karèm katolik. Néna mèm sardine an boit. Tout à fait. Ah ben, c'est parfait, ça. Néna mèm sardine an boit. Kosa la arivé ? Eh. Marie la di konmsa, néna in moun pou lèv in marmit de ri. Ben oui, mé moin, li néna la fors. Mé ouais. Oui. La ni atak amoin avèk si dou. Julie, atann, néna in moun pou lèv in marmit de ri. Kan nou apèl Franck, bien sûr. Franck. Mé néna in moun pou lèv in marmit de ri, trouv Franck. Eh, la vi, la trouv Franck. Franck, Franck, la vi. Ouais, Franck. Ok. Tout sa, pandan nou lé la, moin. In, dé, troi, kat, amoin mèm. La, konm si ou mèm. Eh ben, kisa la di ou té pa zanfan afrikin kan ou té pil ? Jean-Claude, li néna la fors pou li bat dési le trik, mé li néna la fors pou lèv la min. Non, di pa bat si le trik konmsa, demoun va mal pran. Non. Di tap si la po. Éséy pa konmsa. Ben, alé. Eh, konm li lèv, la pa di ou pran le tan. Ah non. Éséy ali vit fé, bien fé, parske Alé, alé, anou. Alé. Ke la, sé li, li fors. La, sé li, li fors. Alé, li fors. La, sé ou ki fors, sa di. Alé, li fors. Alé, mèt ali dedan, la. Alé. Non. Marie, ou lé sir out lo lé bon ? Si, lé bon, mèrsi. Ah, ou lé filmé, la, si lé pa bon, la. Ou la apiy si le bouton ? Ben si, ma apiy dési, lé bon, mèrsi. Lé bon. Ah, parske néna in pé isi, défoi, i oubli apiy si le bouton. Ben oui, mé donn fé apré sa pa. É apré, kan i ariv pou manzé, i di, ben, èske li dori, la pa kui ? Non, t'inquiète pas, Marie assume, elle. Lé bon, ah bon, mé le kouvertir, sé lé... Ben, Marie, donn amoin le kouvertir. Ah bon ? Koman i di sa ? Trépit. Coucou, mangay, pèf, pèf, èk tchar. Mangay i di sa ? Ben, bien sûr. Hein. Pèf, pèf, èk tchar. Fé sa, la. Koman i fé sa, ou ? Tchar, marmit i kri, yo. Hein. D'abor pou koshon. Hein, ma sosis osi, ki griyé laba. É lé sosis ki griyé a koté. Eh, mé ti pé sosis la, la, tout sa demoun la, koman i fé pa sa ? Bondié, ou partaz in makatièr, sé pa 100 moun, i gingn pa partaz sak nou néna. Ah. Ma koup ti bout, ti bout, néna sak néna bout pou gouté. Alor, plis de fé karèm. Nous sommes en période de carême. Ou la parti la mès désann. Tout à fait. Oui, voilà, té bien le ti mès, mon Dieu. Ouais, nou la bien prié, té bien. Ouais, ouais, nou la bien shanté tout. Oui, oui, voilà. Ou kouké, kosa le prèt la di pandan la périod de karèm. Kosa li la di. Oui. Ah, ou di amoin. La di konmsa ke pandan la périod de karèm, i fo dir k'ou na dé péshé. Sinon, out péshé sera pa pardoné. Oui, l'absolution, comme il dit. Ah bon ? Bien sûr. Ouais. Tu seras absous de tes péchés, mon cher. Ah, d'accord, alors, voilà, ok. Bien, konfès, konfès. parès, toi à moi. Mé ou té pa in pé malbarèz, olié d'èt in pé krétien, non ? Ou fé lé dé. Ben, non, mi fé pa lé dé, mé moin, mi èm bien asisté a la mès katolik parske lé bien osi, ékout, fé in ti pé de karèm, 40 zour, et cetera. Mé néna osi la nuit de Shiva, la sé Shiva Navayatri. Non, mé la, sé moin ki la parti légliz. Voilà, mé la Shiva, ou la parti légliz, sé tou. Lé dé, la suiv lot. Alé. Shiva la shapèl, kisa la suiv kisa ? Konm sa va la shapèl isi, momon, hein ? Konm sa va légliz isi, ah, ben, sé rézon tou, hein, koman sa ? Alor. Li marsh tousèl, non ? É donk, la, bann pov, kisa va ? Eh, mé sa va vit. Ben, sa va vit. Vit, la. In instan, i fé rovnir ali. La, i fo fé rovnir ali bien, bien roz, la, bien apèn. Ben, i dépan, néna in pé i èm kan lé bien, bien roz, néna in pé i èm kan lé zis. Ouais, ouais, ouais. Moin, konm mi koné pa, donk mi fé bien, bien roz. Bien, bien roz. Hein ? Konmsa, i larg in pé bien son lo, voilà. Konm na pa tro dolo dan le pork o poivron a la fin apré. Voilà. É vi la kantité k'ou néna la, ou néna pou apépré in vintèn de minit, ou la, non ? Oui, apépré. Apépré. Ben. Lé bon, alor. Bon, ben, mi lès aou, alor, mi rovien talèr, alor. Mi rovien talèr. Hein, parske ma vi François lot koté laba, é la atann, i ariv la. Mi sa oir in kou François, moin. Hein ? Mi sa oir in kou François, parske ou koné la, hein, si pork la, François néna, i koné in réyon. Hein, François, sé vré, i paré ke si pork la, ou koné in réyon. Le rayon cochon. Pandan, lé vré, kan moin té marmay, navé rienk koshon la kaz. Ah bon ? Navé poin pork. Ah bon ? Nou té élèv koshon, koi. Mé Marie la di konmsa ke koshon i soi dan park. Oui. É pork dan salon. Ah non. Pork an anbalaz, moin mi diré. Pork dan sipèrmarshé. Tout à fait. Pork dan sipèrmarshé. Dan son park, sé koshon. Dan park koshon. Ah oui, kan i fini ariv dan sipèrmarshé, sé pork. É nou té apèl sa tchoutchou. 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 Ah, mé voilà. Parske i manz tout. Fé in koukou avèk lé fazor, la. Mé koman ou disting la trouy èk lo pork kan la vin shé ou ? Hein ? Koman ou disting sa, ou ? La trouy èk lo pork. La trouy, koman ou rokoné ? Ben, bonne question, je ne sais pas. Ben non, ben lé dé, sa vien de koshon mèm. Ah bon ? Ah la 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 la. Ouais. Bon, donk, nou lété ant lo pork é lo koshon, nout kèr i balans. Mé moin, i balans pa, mi manz de tout. Ou manz de tout. Mi manz de tout. Mé solman, mi trouv kan mèm koshon lavé in méyèr gou. Ke lo pork. Ke pork. Ah, parske pork la, sa sé in lélvaz indistrièl koméla. Dakor. Alor ke koshon la, sa té lavé in bon koush la grès épé konmsa, su la po, sa té noir. Sé a sela ke mi té vé ke ou di anou, ke nou té amenn aou, ke kan i nou di konmsa ke, Marie, ke koshon i soign dan park, é pork dan salon la, hein. Oui. Mé tousala, Julie, néna in konotasion a larièr. É François la tout konpri ke lo pork, sé kan i lèv ali an batri. Voilà. É lo koshon, kan i soign dan in koté in pé pli familial. É ma rakont aou. Poukoi élvaz an batri ? Sé koi se tèrm-la ? Industriellement. Voilà. Dakor. Industriel. I apèl sa an batri parske lé an batri, koi. An batri, voilà. Voilà, lé an ta, an ta de tir. De façon rapide et industrielle. Lé antasé. Sé antasé, é voilà, sé lo mo. Sé lo mo. Très bien, dakor. É dayèr, volay, avan, la komans par volay. Ouais. Fé sa kouvèr, hein. Ouais. Léspri i kri, léspri i kri. Néna léspri laba, lot koté laba. Alé oir ali, é, ouais, nou va alé oir ali. Mé moin néna in ti zistoir, zistoir koshon. In zour. Pa koshon, hein, koshon. Non, koshon. Lo mal, sé pa la fémèl. Ah non, sé lo koshon. Ouais. In zour, Koko dan in tan té travay Mafat. Donk, moin té dépoz aèl lo lindi, é moin té rékipèr aèl lo vandredi, mi kroi. Ouais. Té dépoz laò Maïdo, é moin té rékipèr anba, par la kanalizasion, lé Oranzé, dan lo fon la rivièr. Ouais. É in zour, moin té laò la shaloup avèk in vié kamarad, nou té élèv in pé kanar, in pé volay, tousala. É nou té vi in koshon noir. É banna laba lavé ankor a Mafat koshon noir, la shaloup té trouv pi tro. É Koko la port dan son sak a do in ti koshon pou nou. Oh. Dopi Mafat ziska... Dakor. É la, sé in vré koshon, sé pa in pork. In vré koshon, non, sé pa in pork. Ah non, sé in vré, anfin, in koshon noir. In koshon noir. In koshon noir. Donk, kan i di koshon, i élèv dan park. Dan park é pork dan salon, lé vré. Koshon, an fèt, kan ou élèv koshon la, ou donn lo sal pou manzé. Ouais, ouais. Sak nou apèl lo sal. An fèt, sété zo gras. Ouais, ouais. É dan lo tan lontan, té gingn èk in, an béké, an laklé, té gingn sa avèk bann la kantine. Ouais. Kan ou té bien èk lo mèr. Si ou té pa bien èk lo mèr, ou té gingn pa, mèm pa lo sal. François la di in trik la, i fé imazine amoin ke li la di, lo koshon i angrès èk lo sal. É nou, nou lavé in patoi, i di, kan demoun i anbèt anou, nou di, koshon i angrès èk lo sal, foutan i angrès. Voilà. Ouais, é foutan. Voilà. Vous connaissez ça ? Ben non, mais mi apprends des choses, elle est très bien. Voilà, voilà. Nous sommes dans une émission culturelle autour du cochon, n'est-ce pas ? Ouais. Et tout ça enrobé de cuisine. De cuisine. Et de musique, parske mi sa oir in ti kou la mizik laba, lot koté laba la, parske de lot koté, mi antann kékshoz la. Mi antann in afèr i fé bat lo kèr la. Guillaume, ou konpran in pé lo maloya ? Mi konpran pa rien. Ou konpran pa rien ? Fo grandi in pé pétèt. Ouais. Non ? Pétèt ke si Badi i konpran in pé lo maloya, non ? Badi, ou konpran lo maloya, sa ? Pa ditou ? Pa ditou. Pa ditou. Coco, marmay lé ankor jenn, sé pou sa, hein ? Oui, sé vré. Marmay lé ankor jenn. Maloya, la mizik, mé pa lé parol. Voilà. La parol lé in pé sinplis, mé sé la mizik ki pran lo dési toultan. Hein ? Ok. Bon, mé sa va, bon. É, avan mèm la, fini, hein. Parske fini, la. La, parske fini, la. Ah ouais. Ou la fé bien. Ouais, de luil i kol partou, hein. Bien, lo boi lé in ti pé, mé bon, lé toujour la mèm. Toujour la mèm. Toujour la mèm. É bon, alor. Pou apré, bann sosis, sa va, ya, hein ? Ah, sa va, sa va. Sa va. Bon, bin, mi lès aou la, mi sa, banna sa shant in ti pé. Bin, lé bon, bin, nou artrouv in instan. Apré, nou va rovnir in instan. Bin voilà. Mé bon, ah, i bril, hein. Mbalana, Bérou la fé la ma. Mbalano, mbalano, mbalana, Bérou la fé la ma. Mbalano, mbalano, mbalana, Bérou la fé la ma. Banna koman i shant bien laba. En plus de chanter bien, apparemment, ils cuisinent bien. Ah ouais. Ce soir, tout est lié, tout est donné. On va apprécier. Ah bon. Voilà. Et donner de bon cœur. De bon cœur. Voilà. Comme elle a dit, hein, les couleurs du Rasta, de l'amour, de la paix et le partage. Voilà, d'accord, alors. Nous y sommes. Lé bon. Bon, voilà. Bin, ou atann amoin in ti instan, la. Mé bon, hein, parske, bin, sa shant ankor in ti pé, paraît-il, la. Bin, ouais, mé la, sa shant ankor in ti pé. Mé ou sa akonpagn sa in ti pé an mèm tan, kuizine an mèm tan, sa shanté, sé... Ah, ou sé Madia Maloya, ou, hein ? Ouais, moin, Madia Maloya. Madia Maloya, voilà, voilà, hein. Très bien. Bon, bin, lé bon, la. Bin, parfait. Ok, parfait, alors. Bin, nou kontinié konmsa. Nou kontinié konmsa. Allez, on y va. Mi èm bien la limièr dèrièr out shové, la. Ah oui. Ouais. Ah oui, en effet. Voilà, voilà, voilà. Bon, alé, mi sa fé la mizik in pé, la. Alé, fé la mizik. Lé bon, ok. Alé. Oui. Apré la mizik, bin, apré la mizik, oups, nou rovien avèk la kuizine. Oups, parske fine di aou kan i vien isi, i mèt pa soulié talon. Koukou, ti mésyé la shant, ti madam la pou moin, kan mon talon la koinsé, hein, olié èd amoin, i a shant dé shanson, bin, ékout, bin, voilà, hein, bin, koukou a toi kan mèm. Bin la, sa komans la kuizine, la. Alé. É la, kosa sa fé ? Alor. Bin la, sa fé, anfin, sa rofé rovnir in pé lo poiro, avèk in ti pé siav, in ti pé lo gou. Ah, dakor. Avèk in ti pé siav dedan, fé rovnir ali, alor, hein. Ouais. Ok, bin, nou lès aou fé, nou va voir in pé kosa i donn. Ou vé lo siav ? Tu veux une cuillère, grande ou petite ? Parèy ke sa. Parèy ke sa. Pourquoi ? Mi èm bien se t-shirt Lacoste. Mé, ah ouais, mé konm François i té di, li la di la proshèn foi, tout lo mésyé i shant lo morso Lacoste. Mé sé François ki la di la proshèn foi, tout lo moun na in t-shirt Lacoste. Alor moin, mi vé in t-shirt Lacoste. Madame Lacoste. Yes. Sé Madame Lacoste. Ou koné lo morso, i shant, Madame ? Je connais l'Écosse et je connais Lacoste. Non, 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 mésyé dan Kanal Austral, i shant Tantine Lacoste. Ah, bin ékout, lo mésyé na bien rézon de shanté sèt shanson. Si lé fiy i èm Lacoste, lès alé. Plasman de produi. É alor ? Mé bon. Parske i lo vo bien. Ah, ma gingn problèm apré avèk CSA. Ou fé pa so shanson ? Ba oui. Bin alor. Hein. Continuons. Sé bon, alor. Bon. Alé, nou sa fé. Ou fé rovnir ali. Lé pa bon. É ou mèt in ti pé siav dedan, hein. In ti pé siav. Donk, komans par lévé. Ou mélanz pa, alor ? Non. Hein ? Ou mélanz pa, hein. I mélanz pa lo vèr, lo rouz, lo zone, hein. Fodra pa lo vèr, zone, rouz. Ah, à la fin, c'est l'embellie de couleurs. É la, in ti pé siav dedan. Voilà, li lès in ti pé le tou. É siav, sé rienk pou lo gou, sa, alor, hein ? Oui, sé rienk pou lo gou. Pa bonpé, alor. Ou la di sa, li mèt sa dousman, dousman, hein ? Dousman, dousman. Tournon dousman, an fèt. Amoin osi, na mon kuiyèr o ka ou, tu vois. Ou na in kuiyèr, o ka ou. Bin, o ka ou, si i mank in troizièm kuiyèr, lé la. Ah bon ? Non, ah, bin, bien sir, toujour. Pensez à la troisième cuillère, maman. Bon, dakor, dakor. Voilà. Bon, mé la, sa ou fé rovnir tout bann légim. Bin oui. Hein ? Apré, nou rovien, hein ? Apré, nou rovien apré. É bon. Bien, Jo, oui, tu, Jo. Je suis là. Jo lé la. Jo lé la. Koman i lé ? Bin, lé la, lé la. Nou pas in super soiré. Hein. Lo manzé i komans avoir lodèr, i dig lo né. Ah, i dig lo né, alor. É lo vant, bin, hein, i dig lo né é i I shatouy le vant. Non, mé i saliv la boush. Hein, i donn dolo a la boush, hein, voilà, sé sa. É le vant i grogn. Le vant, du kou, i fé in pé dézord. Du kou, mé, in pé tas pou sa. Bin, du kou, le zoi mèm la di anou, eh, bès in pé le volim, hein. Mi dor, moin la, dan le fon la, hein. Ah oui, dakor, ouais, ouais. É alor, aou, sé inn, dé, troi fanm. Voilà, moin, in dézièm leader, in dézièm korist, voilà, koi. Du group inn, dé, troi fanm. Du group inn, dé, troi fanm. É i paré k'ou ékri in pé osi. Bin, moin la fé in ti linspirasion su la marone. La marone ? Oui. Ah bon, la marone dan le tan, lé zané 1800, oubien koman la ? Bin, lé dé mélanzé, lé dé mélanzé, moin la fé an sort ke li révèy in pé. Ah bon ? Pou dir ke arèt, nou na le droi kozé, nou osi, hein ? Oui, é sirtou su Kanal Austral, nou na le droi kozé. Ah oui, nou na le droi. La, lé lèr, bann fanm i ékout anou la. Lé lèr pou nou kozé. Lé lèr pou nou kri nout pansé. Lé lèr pou nou kri nout fièrté. Marone, ousa zot i lé ? Marone. Voilà, in ti mo, in ti, in ti fondkèr. In ti fondkèr, voilà. Voilà, voilà, bin, lé bon, alor, OK, alor. É le group inn, dé, troi fanm la, hein, zot i fé pa solman sa, zot i fé du téat osi. Nou fé in ti pé téat osi. Bin, sak mi vien di azot la, an fèt, le fondkèr la, nou mèt ali an sèn. Ouais. É nou éséy mont in pé demoun, sirtou nou bann jenn, banna la fine oublié k'avan, bin, nou té lav a la min. Hein. Avèk koton mayi. Hein. Nou té plant, nou té sava sharoy dolo, té rouv pa frizidèr pou trouv dolo fré, hein. Té alé sharoy dolo, hein. Ah bon ? Donk nou mèt tousa la in ti pé an sèn pou fé amont nou bann jenn koman té lé avan. Dakor, alor. É ke la marone lavé sa plas osi dan la sosiété, dan le tan lesklavaz, malgré tou. Ah. Mé zordi, nou lé ankor plis. Nou la fé, nou fé la sosiété. Ouais, ouais, ouais. Voilà. Dakor, alor. Donk, bin, trè bien, alor. OK. Voilà, inn, dé, troi fanm. Voilà, inn, dé, troi fanm. Fanm. Voilà, la di, oubli pa le virgil apré inn, apré dé, apré troi. Oui, sinon i fé 123, mé 123 lé bien osi. Le rouge, non, le jaune. Ah, ou atak le jaune. Ah, mé, Julie, linportan, zamé, zamé. I fo le vèr, le jaune é le rouge. Non, mé lès ali, sé sa fason de prosédé, bin, lès ali. Alor, nou la, li la bien ésplik amoin, li fé shak koulèr par koulèr. Voilà. Apré, li mélanz le tout. Non, mé konm le drapo de Rasta, vèr, jaune, rouge. Rouge. Donk, ou suiv osi le vèr, jaune, rouge. Sé pou sa, hein ? Non, bin, mi labitid fé konmsa. Mi suiv dabitid koman mi fé. Ah bon, dakor, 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 voilà. Pa bonpé, siav in ti pé solman. Oui, in ti pé. Mé non, mé ba, dan le promié foi kan li la mèt. Lé bon, lès ali, li la pa mèt tro, li la. Lé bon, alor, lé bon, lé bon. Mé li koné, moin, ki sa mèt konmsa. Fé rovnir la, hein. É la, sa sé out viann pou fé rovnir osi talèr. É ladan, rapèl amoin in ti kou kosa ou lavé mèt dedan la. Ladan, néna siav, oui, sos zuit, èk lay, èk de sèl. Solman sa, hein ? Solman sa. Pa plis ke sa, hein ? Donk la, sa i fé le mélanz, alor. Oui, sa i fé le mélanz. Ah, la, sa i fé le mélanz. Li va fé le mélanz. Voilà, voilà, hein. Pa tré konpliké. Ou la anvi manz in ti morso ? Bin, ékout, sa, eskiz amoin. Mé lé pankor kui. Lé pa pou moin. Ou va pa ou ? Té, lé bon, té. É la, ou la mèt dolo la ? Bravo le kuizinié. Ah, mi oi ou na sos zuit dan la min, tousa, ou na siav, tousa. Kosa sa fé èk sa, la ? I rigol pi. Non, i rigol pi. É aou la, ou gingn pi kozé, ou la. Alor ? La, mi sa fé in ti pé, koman i di sa ? In ti mélanz ? In ti mélanz. Hein ? Dolo, sos zuit, épi siav, hein ? Oui. Bon, la maison, on refait bien. Mélanz dan dolo. Bin, in ti pé mari brézé osi, pétèt, non ? Non. Non ? Mé ouais, tu sais pas de cuisine, pourquoi t'en rajoutes des trucs ? Ok. Pétèt pa, pourquoi pas in ti pé poud maniok osi dedan, alor, sé sa mi té sa dir. Hein ? Alor, ou lé dan mon pansé, sé pa kuizine. Alor, hein ? Lé bon, mi pèrmé pa, moin. Lé bon, ok. On a juste proposé. Siav apré, hein ? É donk, sa sé out sos, sa, hein, sos mazik, hein ? Mé avi lé zoignon, té la, sa sé pou ou, sa ? Ah, sa sé pa moin, sa. Ah, sa sé pa pou ou, hein ? Donk, tu touilles le tout. Ah, ou la pa rien, ou la, la, ou na rienk sa, ou la mèt dopi talèr la, sé tou, hein ? Ouais. É la, ou touy avèk in kouto. Mé li na rézon, li konplik pa la vi, dé sos, lé bon, hein ? Ah. Oui, lé bio. Lé bio, lé bon. Voilà, mé mèt in pé de limièr pou. Kosa ou di amoin, lé bio, lé bon ? Lé bio, lé bon, sé sos. Ah, ah bon, sé bio, sa ? Non, mé konm toultan, i di bio. Konm i di bon, i di bio. Bin, mi di aou bio bon. Sé bio bon. Bin, erèzman, nou abit a La Rényon, hein ? Yes. Ouais. Ex-île Bourbon. Oui, tout à fait. Ou la vi koman nou atrap bien ? Bravo ! Oui, oui, oui. Ah. À quelle année t'es devenue La Réunion ? Quelle année ? Mi sé pa moin ki sa prof zistoir isi, ah, omoin. Ah bin la, nou va atann alor. Hein, amoin, parl amoin, kaz mi gingn fé, moin. Bon, mi propoz azot de réponn amoin. via, Eh, sa, sé in afèr parske ou koné pa, sé pou sa ou di sa. Mé si, mi koné. Oui, si Freedom osi, banna i fé konmsa. Ah bon, alor ? Fé in ti koukou a Francky, la. Eh ben, Francky, d'ailleurs, ce midi, mi té pou ékout ali. Ben, banna té pou parl de Bernadette Lamonge osi, ke mi salié pa, Ladoge, pardon. Ouais. Oui, Lamonge, hein, monsieur Lamonge, oui, si Kana Joël, Courage, coucou à Joël, hein. Coucou Joël. Voilà. Et donc, Bernadette Ladoge, une fois, nous, elle est venue ici, oui, dans notre émission, donc elle était pour parler du maloya, et cetera. Et justement, des fleurs sur les jupes Maurice, les jupes de séga, pardon. Et en fait, elle té di konmsa ke sa, sé pa ditou rényoné, sé pa ditou maloya, parske nout bann granmaman, kan avan zot té dans le maloya, eh ben, zot rob, le tissu, lavé okinman dé flèr, parske lé flèr, sé olandé, tou sinpleman, kan banna la ariv a Maurice, zot la komansé, ben, lé Morisien la mèt, la pri la mod dé blan. Tou sinpleman. Donk, bann tan lontan, banna té dans avèk kèl rob, alor ? É dan tan lontan, ben, sété lé kostim. Tu te rappelles quand le monsieur était venu avec ses dames, compagnie, la compagnie, tu sais, avec ces dames qui dansaient le maloya, zot té fé zot mèm zot koutir é zot mèm lé jup é lé pti o. Ouais, ouais, ouais. Donc, c'était vraiment des tissus normaux, mais des tissus de l'époque, hein, que lété nullement dessinés avec des fleurs, mais c'était vraiment du classique et c'était de belles robes gonflantes, certes, mais pas avec des fleurs. D'accord. Donc, le maloya avec des fleurs, ça n'existe pas. Parske talèr ou la dans maloya avèk flèr osi. Mais moi, j'ai dansé, bien sûr, j'ai célébré le jour de la femme avec la troupe de maloya. É mi lété trè kontan, mèm si, ben, ma jup lété a flèr, hein, peut-être pas des fleurs mauriciennes, hein, parce que, coucou l'île Maurice, hein, au passage. Et voilà, ben, voilà, tout simplement, nous fête la femme avec les fleurs aujourd'hui. Ok. É mi sava la kuizine, moin, parske la, sa mélanzé. La, sa mélanzé. Voilà. É ou la vi koman li trap sa ? Ah ouais, ouais, ouais. É la, sa mèt dan luil konmsa. Apré, in ti pé d'luil, la, mèt dedan, hein. Antretan, lé sosis, sa, sé la, tout de suite, hein. Ou la vi, lé sosis, sa bien manzé aswar. Je sens qu'on va se régaler. Ah, on va se régaler. Avec les petites saucisses. Voilà, voilà. I paré k'aswar, néna rienk de ri. Ah, excuse-moi, néna rienk de ri. De ri. Avèk le pork. Où est le poisson doré, Nemo ? Ah, ben, la, dan télé, koi. Yes. Ouais. É donk, de ri avèk in ti kari. Oui. Avèk in ti dob de patol. Ah oui. I paré ke néna in rougay tomat. É néna in ti rougay tomat. É pou sak marmay i manz pa la viann an karèm, ne vous inquiétez pas, nou néna in ti masalé légim se soir. Ah, nou va oir sa talèr, alor. É nou va oir sa talèr. É néna osi dé sosis frit. Lé bon, lé bon. Donk, sa mélanz tout alor, hein ? Voilà. Vèr, zone, rouz. Hein ? Koulèr rasta. Quelles sont les couleurs ? Oh là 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 là. Donk, ou mélanz pti a pti, alor, hein, in ti pé, in ti pé. Mélanz pa tout in kou. Oh, kan ou fé konmsa, la, normalman, la, hein, Julie, oui, i pé pa ne pa èt bon. Absolument. Mi lé dakor avèk ou. I mank pétèt dé pti shanpignon de Paris, bien dé shanpignon. Mé ou i èm aranz le pla dé zot. Non, mi mèt amoin la plas du spèktatèr ki rogard, li noré di, ah ben la, pétèt i mank in ti pé shanpignon, oubien i mank in ti karot. Mé sé pa out kuizine, la proshèn foi, ou fé in ti kuizine. Eh, excuse-moi, hein, mi pèrmèt amoin, mé ou koné, lé zidé lé touzour bone, hein, n'est-ce pas ? Voilà. Donk, son kari, nou té antrin de dir ke lé vréman trè zoli, lé trè koloré. Voilà, la, ou va razout lé zot avèk, hein. Donk, voilà. Ce soir, on va... Ti pé par ti pé konmsa, alor. Mé li na rézon, sé konmsa ke le gou i vien. Eh, an tou ka, mon mié pité la, moin, fourmi i bèz amoin la, té. Hein ? Fourmi. Fourmi kosa ? Fourmi i bèz amoin la. Ah, fourmi i pik. Eh oui, sa mèm. Fourmi i pik. Fourmi i pik. Voilà. Waouh, la koulèr lé zoli, hein ? Ah, mé sa fé in gro plan dsi, moin. Ah, vas-y, tu peux, tu peux. Ah. Yes, you can. Yes, I can? You can, Barack Obama. I can. Ouais. É ou razout ti pé, ti pé konmsa akoz... Konmsa, li rès pa in sèl koté, na pa in gro ta in koté, in ti ta lot koté. Dakor. Ouais, ouais. Konmsa, lé bien mélanzé partou. Julie ! Oui. Mé na in kouzin i apèl Tita. Tita, é ousa lé gro ta ? É apré, na in lot i apèl Titoul. Ah, mi fé azot in koukou, sé mon bann kouzin préféré, sa. Ah, ben, koukou lé kouzin. Ah, ben, bien sir, Tita. Tita avèk Titoul. Voilà. Ben, koukou lé garson. Voilà, ok. In ti koukou an pasan a Tita avèk Titoul, hein. Ben oui, mé bon. Atann, koi ? Oui, kosa ? Non, mé mi sa demann si na le Tita, ben, ousa lé gro ta ? Non, na Tita, Titoul, sé zot vré prénon, koi. Sé zot vré prénon, dakor. Oui, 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 voilà, voilà. É la, ou la razout out ji, anfin, out mélanz de do, de siav é de sos d'uit, hein, sé sa, hein ? Voilà. É on diré in sos karamèl. Ah non, la, té in pé tro karamèl, la, sa la mark lé zéspri. Ah, pou karamèl, la mark lé zéspri, hein. Voilà. É la, ou tourn bien. Tourn bien, é ou lès bien kui avèk le tin in ti pé. Apré, mi dékouv mon marmit, mi lès bien rédui. Ou lès rédui apré. Ouais. Voilà. É ou apèl sa in soté de por. Au poivron. Au poivron. Hein ? Apré, néna in pé i èm pa lo poivron zone, in pé i èm pa lo poivron rouz, in pé i èm pa lo vèr. Mé zot i mèt sak zot i èm, soi lo vèr, soi i mèt ke lo vèr, soi i mèt ke lo zone, soi i mèt ke lo rouz. Ouais. É Julie, sé in mit sa oubien lé in réalité sa ? De koi ? Parske lo poivron la, hein, ke li lé zone, ke li lé rouz, ke li lé vèr, na mèm gou, non ? Ben, mi pans ke oui. Apré, mi sé pa, pétèt ke na dé jan zot i san kan mèm lé diféran spésifisité de shak koulèr dé poivron. Moin, pèrsonèlman, pou moin, na lo mèm gou. Ouais. É sé vré, sa na mèm gou, mé na pa mèm gou. Ben, moin, mi abitié manz ke lo vèr é ke lo rouz, é lo zone, sé pou mé fanm i mèt dedan. Donk, on verra bien. Donk, on verra. Mé èske ou pans ke na in gou diféran ou pa ? Na in diférans de gou ? Pou moin, non. Ah. Apré, si ou néna out manièr kuiziné, néna diféran gou. Ouais. Kom par égzanp, si ou fé in aigle dou, ben, ou va trouv ali dou. Lo dou, voilà, sé sa. Ah, dakor. É Julie, pétèt ou koné ke lo poivron, sé kom lé karp koi. C'est-à-dire ? Génétiquement modifié. Ou kroi ke na l'OMG ladan ? Ah, kisa i koné ? Koman sa se fé ke na ke dé rouz, ke dé zone é dé vèr ? Pétèt non, génétiquement modifié, non ? Mi pans ke la touzour égzisté an tout tan. An fin de kont, lo poivron, kan li lé parèy piman, an fin de kont. Yes. Li sort vèr, avèk lo tan li vien zone, é kan li lé mir, li vien rouz. Apré, sé noir. Ah, dakor, sé in étap konmsa, alor. Oui. Sé lo vèr, lo zone, apré lo rouz. Ah, ou mèt kalkil, nana. Non, mé eskiz amoin, alor, hein. Donk, zordi, ou oi, ma aprann in afèr. Organisme génétiquement modifié. Ma alé vérifié domin sur Internet, mé ma, ou la vi, on diré ma aprann in afèr zordi. Tout à fait. Non, mais je ne pense pas que là, nous avons des légumes, hein, génétiquement modifiés. Je pense que ce sont la couleur réelle et originale de nos légumes et fruits de La Réunion. D'accord, ok. Voilà. Li vé la kouvèrtir de marmit. Li vé la kouvèrtir de la marmit. Alor, koman i di, in kouvèrtir marmit, bien boushon marmit ? Kouvèrtir marmit. Ah bon, ou abit ousa, ou donk ? Ouais, La Réunion. Non, mé dan kèl landroi ? Saint-André. Ah, Saint-André i di kouvèrtir marmit. Si ou té abit Saint-Joseph, té di boushon marmit. Hein, ou koné sa, ou ? Ah, ou koné pa, moin osi, mi vien aprann in afèr osi. Voilà, é donk la, ou lès ali rédui la, non, hein ? Ouais, lès ali in pé bien kui, in ti pé konmsa. Parske lo por, li té fini kui, li té pankor bien. Si, li té fini kui, mé la, mi lès bien lo sos ke ma fé rant dan la shèr, an fin de kont. Ouais, ouais. É apré, mi lès rédui, mi lès kui, apré, mi lès rédui, apré. Voilà, jeune homme. Ben, ou la amenn lo kouvèrtir marmit, alor ? Et c'est le bon numéro, bravo. Numéro 38 ? 38. 42 laba. 42 laba. Le 42 là-bas, très bien. Kin ? Yes ! Koman i lé ? Je suis la même, comme tu vois là. Je suis la même, comme tu vois, Ben oui. Hein. Julie, mark amoin, Malbarèz. Vien ou, vien ou. Hein, di amoin konmsa. Hein, é pèrsi, sa, ou yèm bien sa ? Oui. Akoz ? Sé koi ? Sé in mod de vi oubien ? Sé in stil. Sé in stil. Oui. Na lontan la ariv aou sa ? Hein ? Na lontan la ariv aou sa ? Oui. Hein. É koman ou la trouvé ? Ah ben, moin lé zoli. Si sa i yèm pa, ben. Kosa la fé ma fiy ? Di amoin, di amoin tout. Li domann amoin lo pèrsi. Mais ma fille, ça te va très bien. Moi, je pense que c'est une habitude après, hein, le fait de avoir des piercings ici, ici ou là. Après, c'est la personne même, mi pans ke si. Moi, voilà, j'ai dans le nez, personnellement, ben, ma adapt amoin mon piercing, mi yèm bien mon ti piercing. Après, ben, na dé jan ke zot i yèm bien o manton, zot i yèm bien o soursi. Ben, c'est son style, ma foi, hein. Voilà, voilà. C'est son style. Voilà, voilà, voilà. Alor, ou shant dan Madia Maloya. Oui. I paré ke ou shant pa dopi tré lontan. I fé 2 moi de sa. Voilà. Hein, voilà. Ou fé lo kèr. Voilà, hein, lo kèr i bat for laba. Ah, ben, si pou alé, i bat mèm. I bat mèm ? I bat pa, koman i fé ? Ouais, oui, mé moin, ou dan fénoir laba, mé i bat for, hein. Ben, si mon kèr la arèt, ben, mi gingn pi viv. Tout à fait, ma fille. Et l'amour dans tout ça. Ah oui. Ah, ou lé romantik, kosa i ariv aou donk ? Mé na lamour pou tout demoun. Ce soir, nous sommes amour, té la koulèr de Rasta, fo bien nou lamour, peace and love. Lamour ke moin mi néna lo plis, sé pou mon momon, mon bèl-frèr, mon bèl-sèr. Oh, c'est beau. Oui. Tout à fait. Ah, d'accord. Tu as bien raison. É kom di, si néna in ti grogn, in ti machin, ben, nou la pou ésplik lé shoz, an fin de kont. Ah. Ben, nou, nou vé pa avoir, koman dir sa, ah, nou vé avoir larmoni dan nout fami. Toujours, bien sûr. Ah oui, mèm si zordi mon frèr la fé bétiz, mi koz èk li. Trankil. Tout à fait. Oui. Ah, bah, bien sûr, après tout. Julie, ouais, ouais, na dé zégzanp a prann, hein. Tout à fait. Et mi pans ke nou pé disputer de temps en temps, mais la réconciliation est toujours là, la communication est toujours là, c'est ça qui importe en fait, hein. Voilà, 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 voilà. É kan ou la fé out bann pèrsin la, out bann paran, out shéri oubien machin, pa di rien ? Non. Hein. Ben, le chéri doit dire, ben, i va alé bien, si jusqu'à maintenant, lé la, ben, veut dire, le chéri la aksèpté. Ah bon, défoi, bann shéri la, défoi, la, na pa lo shoi, hein. Ah, ben, si ou yèm, ou yèm, si ou yèm pa, kom di banna, ou dégaz. Dor a koté ? Ah, ben oui. Dor a koté ? Ben oui. Ben, Julie, dor a koté. Pou linstan, pa piercing, sa va ? Moin, mi sa va, moin. Mi sa va, mi sa va, moin. Mi sa va. Nou artrouv la. Mé moin, i paré sa fé in rougay tomat. Alors, donc, oui, oh mon Dieu, c'est notre cher ami, rappelle-moi un coup de prénom, là, s'il te plaît, puisque tu appelles au Comico. Christian. Comico. Comico. Voilà. Christian, sa fé in rougay tomat. Marie, Christian, sa fé in rougay tomat. Oui, sa fé in rougay tomat. Hein. Mé par kont, lo patol lé pankor kui, hein. Patol lé pankor kui. Mé néna moun sa fé kui patol la. Mimi, sa fé kui patol. Non, Mimi, pa Mimi, Nini. Nini. Mimi, sa fé kui patol. Mimi fé miaou. É ou fé Nini, sa fé kui patol. Oui. Bin, oui, mé sa, Nini lé. Ah, laba, Nini laba, li. Nini pa la. Nini la fé. Koman i apèl Nini ? Nini la fé. Non, Nini dous. Bisous, ma chérie, je t'aime, ma petite Nini douce. Alors, Nini la fé. Ah, osi fé bizou. Ah, osi fé bizou, Nini dous. Li la fé bizou, Nini dous. Ah, osi fé bizou, Nini dous. Bizou, Nini dous. On t'aime, Nini dous. Voilà. Eh ben, mé Nini la, la, sa fé. Sa, sé Nini la fé, hein. Akoz ou apèl Nini la fé ? Parce qu'elle raconte des histoires. Nini la fé, sé mon nom de conteuse. Voilà. Ah, é apré, ou néna in not non ankor ? Kan mi fé lé kont, bin, mi apèl Nini la fé. Donne-nous les différents noms de Nini qu'on a là, les différents. É apré, ou shant maloya. Kan mi shant maloya, mi lé avèk Nini èk Kok la Kour. Nini èk Kok la Kour. É kan mi fé téat, mi lé avèk Inn, dé, troi fanm, Nini èk Kras la Kour. Ah. Mé Nini, sé Nini mèm. Julie, c'est comme on dirait trois dans un. Trois en un, trois en un. Parce qu'elle le vaut bien. Ben, la Trinité. Voilà, la Trinité. Oui, le Père, le Fils et le Saint-Esprit qui est autour de nous. Amen. Nini, lo patol i kui pa tousèl shé la tab, hein. Ah, mé eh, i kui pa tousèl shé la tab, hein. Pa tousèl, hein. Le feu. Est-ce que le feu, c'est le feu là ou le feu là-bas ? Peu importe, na plizièr fé. Non, mais le feu, là, ça va être prêt dans un instant, là. Ben, mi atann le feu. Ah. Après, c'est le feu qui fait cuire. Ah, c'est le feu qui fait cuire. Ah, moin, mi mèt zis mon ti toush d'amour dedan é sé le feu ki fé lé zafèr. Non, mais si on a de place sur le feu de bois, il peut prendre une partie quand même. Non, ben, on va faire sur le feu de bois. Mais le feu de bois, lé lib la. On prend une partie sur le feu de bois. La, ma pa bezoin bonpé de fé, néna in ti pé mèm. Non, non, na dé fé, ma fiy. Lé bon, lé bon, fini, hein. La fine kui, hein. Ou pran in ti kou, la. Sé moin la kui in ti pé tro le poivron, mé... Le poivron la kui in ti pé tro. Ouais. Ah, mé sé bon, alor. Oui, la, lé bon, hein. Lé bon, alor. Ok, alor. Ben, bon, mé la, on lav ali, alor. Lé bon, non, on lav ali, on lav ali su le fé, la. Ben. É sa, li biyèr le fé pou fé le patol. Ben. Lé bon. Bon, ok. Ah, Mimi, kosa ou fé la ? Té, mi sa éséy fé le patol. Patol, hein ? Kom mon papa la aprann amoin, mé mi mèt tout mon kèr. Julie, li mèt son kèr. Son cœur et son âme. Li mèt son kèr. Tout à fait. Mé apré, li nora pi. Nani. Mi plézant, Julie, hein ? Li koné ke li donn son kèr tout le moun, li. Voilà, voilà, voilà. Julie na du mal à comprendre que kan i mèt le kèr dedan. Ben, si, ma bien konpri sak ou la voulu dir. Ou la bien konpri. Ben, bien sûr, mais après, est-ce que lé pertinent ou pas, bon, à chacun de voir la chose. Voilà, voilà, hein. Donk, li mèt son kèr dedan. Li mèt son kèr dedan. Le kèr de chacun, ben. En tout cas, tout sak ou di, lé pertinent, mi rasir aou. Ah, ben, voilà. Voilà, lé bon, lé bon, lé bon, hein. Ben, mi koz avèk mon kèr, hein. Aujourd'hui, c'est la journée de la femme jusqu'à minuit, hein. Voilà. Ah, ben, lès minuit, sa arivé la, non ? Tous les jours. Exactement. Il faut, voilà, exactement. C'est indirect, hein, nou lé très fines sur ce niveau-là. Donc, nou dira pa haut et fort, mais c'est tous les jours, en fait. Voilà. Un petit peu de l'huile. Sa fé revenir koi, la ? Sa va fé le patol. La, mi sa mèt lé zoignon, le lay avèk le zinzanm. D'accord. In ti pé safran, apré mi mèt le patol. D'accord, ok. Nou va voir sa, hein. Julie, c'est comme un petit dop ou bien un petit, c'est comme un petit dop chouchou, mais si mi mèt safran dedan, c'est pas pareil, un petit vindaï, vindaï, un vindaï. Vindaï. De toute façon, manzé rényoné na tout kalité non. Ouais. C'est ça, donc, c'est un mélange de tout. Voilà. Nou mélanz in pé tout. Mé la, na in tas zépis la, mi koné pa sé pou ki, mé... Sé pa zoignon la ? Ah oui. Ben. Sinon, sé pi kari patol, kari zoignon. La, lé zinzanm, hein ? Tout kari, na apépré mèm zépis La Rényon, hein ? Ouais. Hein ? Effectivement. Apré, nou razout le bann, lé zépis kom le masalé, le safran, le... Après, c'est toi, voilà, selon ton goût. Ouais. Le baz, sé zoignon, lay. Zoignon, lay. Tomat, le tin. Hein ? Parske de plus en plus, le métissage, sa va avèk, bon, in pé le bann koté in pé po klèr. Po klèr. Mé le kaf lé la, hein, le kaf èk le kafrine lé la, i fé ankor zoli ti rèn èk ti prins é ti prinsès, hein. C'est joliment dit. Afrika. Afrika. Fo pa nou oublié ke nou sort laba, hein. Ouais. An tou ka, moin, mi èm fé kui manzé é... Ou fé kui manzé toultan pié nu konmsa atèr la ? Si, ben, moin, mi manz toultan pié nu é toultan mon momon i di amoin le mèm zafèr. Mèt savat su pié. Hein ? Pié lé dir, mon Dieu. Mé mi gingn pa. Gingn pa. Ouais. Le pié nu, mi san amoin bien. Hein ? Ben, mi san amoin bien pié nu. La, mi mèt le patol. Donk, nou na lay, non, nou na zoignon, lay, zinzanm, patol. É dan le lay, zinzanm, navé in pé de sèl ? Oui. Navé in pé de sèl, in ti pé de poiv osi ? Ben. Ah, dakor. Lay, non, sèl, poiv, ay, zinzanm. Ben. É apré, lé zoignon, é la, ou mèt le patol a l'intérieur, hein ? Oui, ben. Voilà. Sé in ti ashar, non ? On diré, hein ? Hein ? Ben, franchement, moin, promié foi mi fé kui sa, donk mi bès le fé. Bon, la, ou vien Kanal Austral, ou fé sa promié foi. Bah oui. Ah bon ? Bah, tou lé zour, nou néna in promié foi dan la vi, hein. Oui, mi pans o matin, zot i fé kui sa, zot. Ah non, non, mé Julie, la, in éksplèr, li, dan tout sak lé vindag é tout sa, la, hein. Ben, tan mié, si Jay i mèt in éksplèr koté moin, lé sir lé zafèr sa, bon. Ouais, ouais, mé dékoupaz, safran, tout sa, la, Julie i koné bien, li. Ben, n'est-ce pas, Julie ? Ah ben, allez, la porteuse d'eau. La porteuse d'eau. Magnifique. Voilà. Après, je sais pas si c'est beaucoup d'eau ou pas, donc on verra. Ben voilà, un petit daube de patol au safran. Il faut rajouter un petit peu d'eau ou pas ? Est-ce que ça y fait de l'eau, ça ? Non, c'est pas l'eau, pas dur, ça. Faut rajouter encore un peu d'eau ? Non, mi pans pa. Mi èm bien osi. Mon papa i itiliz toultan silon. Silon, donk sa rajout in ti pé silon dedan. Ah oui, sa rajout, ben. Voilà. Mon papa i ador rajout sa osi. Kan nou antann lé zasièt i sonn é ke lé bri dé fourshèt é kouto ki fé gling gling, nou konpran trè bien ke le padol la fini kui, ke nou sa mèt ali su la tab é ke nou sa prépar anou a manzé. Mé bon, alor, OK. Tout banna fine pré, la, alor ? Tout banna lé pré. Ouais. Nou prépar lé tab, nou sa mèt lé vèr a tab. Mé bon. É bon apéti a tous, hein, marmay, hein, koi d'ot ? Alon, alon, alon. Alon ? Alon. Akoz sé ki fo ? Bon, pa moin. Zot la fin. Ou an karèm. Ah, moin, mi manz tout sof tang èk le gèp. Ah bon ? Mé bon, tan mié, nora asé pou moin apré. Gèp, hein, tang, non, mi manz pa. Mé ou la fé koi, ou la ? Moin la fé zariko tang masalé èk gro piman é pomdetèr. Sa, sé pou demoun an karèm. Voilà. Hein, é pou sak i manz pa la viann. É sak i manz pa la viann, donk sé sa, voilà, hein. Voilà. Bon apéti zot tout. É sé sa, le... Sa la, sé, voilà. Donk, fo prann in ti pé de tout, mèt konmsa. Voilà. Tati, ça, c'est quoi ? Sa... Bonjour. Tu vas manger, là ? Oui. Eh, mais c'est quoi cette tête-là ? C'est une nouvelle coupe de cheveux ? Non. C'est quoi ? Ben, rien, mes cheveux ont juste poussé. C'est tout ? Oui. Ah ben, ils ont poussé bizarrement, hein ? Ouais. Ah, ouais, ouais, ouais. Ou abit dan lé o ? Oui, mi abit dan lé o, laba somin Maïdo, kan mi ariv dan lé o. Mi abit dan lé o, laba somin Maïdo, kan mi pans dan lé ba, mon zié ranpli plin larm. Pa bezoin la moné dalon pou viv an libèrté. Mé demoun dan lé ba, i viv san mon traka. Mé mon vi dan lé o, mi di aou, sa mon paradi. Mi viv pi avèk lèr, mi di aou, mé kèl bonèr. Kan mi ariv dan lé ba, mi voi lanfèr mon paradi. Demoun i viv avèk lèr, mé mi di aou, mé kèl malèr. Kafrine, ou abit dan lé o, laba somin Maïdo. Demoun, hein ? Dosou mon kaz an tol, lamour lé touzour roz. Pa bezoin la moné pou ékout zoizo shanté. Demoun dan lé ba, i antann son mon blam blam. Konm nou tout, hein ? Mé mon vi dan lé o, mi di aou, sa mon paradi. I viv pi avèk lèr, mi di aou, mé kèl bonèr. Kan mi ariv dan lé ba, mi voi lanfèr mon paradi. Demoun i viv avèk lèr, mi di aou, mé kèl malèr. Boug la sort Salazie, la sort dan lé ba. Sa lé gazé, sa. Tout demoun i sort dan lé ba, i mont dan lé o. Ali, i sort dan lé o pou mont, sort dan lé ba. I sort Salazie. In ti Morisien. Fo bien mi film mon papa, non ? Sé in ti Morisien Salazie. Parce qu'il y avait un dessert aussi, alors. Oui, il y avait un dessert. Julie, il y avait un dessert. Il y avait un dessert et c'est un gâteau à base de céréales. Mi rapèl pi à l'intérieur koi lé fourré, ou koné ? Nana, je sais pas. Banane. Banane, banane, gâteau banane. D'ailleurs, on va remercier Leïla, c'est comme ça qu'elle s'appelle. On remercie Leïla, Leïla, oui. Hein, pour ce fabuleux gâteau et, ben, on va manger avec plaisir, hein. Voilà. Ben, d'accord, allez. Ok, bon, ben, à la semaine prochaine, alors, nous tous, nous retrouvons. Merci. À bientôt. Hein ? Merci beaucoup. Allez, à bientôt, à la semaine prochaine. Bientôt, les fans. Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.